Sob logot Jai Masih janai di ase, apni khan bhal thakibo Pavitra Jisu Krista naam te, ami biswas dangor akha rakhi Pavitra Jisu Krista naam te. To aji din ami message loi aha to Isaiah 66 verse 1 loi ahi ase. Itu message to Bible ami logote ki koi aru Isor ami khan logote ki bhabna rakhe aru ami khan logote ki lage tai. To itu ami khan aji janibo. To aji ami khan prithibi te ghor nana kisim banai ase. Nana kisim ami khan sundor sundor banai ase, girja banai ase. Itu girja sai kena ami khan jabole mon tate, ami khan thakibo ekbar tu jai tate buhibole mon aru prarthana kuribole mon. Enika laga bhabna ase ami khan. Itu prithibi te ghor banabi, bishi banabi, Isor laga mahan naam ucha kuribi, mahan naam te temple dangor, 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 dangor banabi. Eku nohoi, enika banai jabi. Hoile bi first question ase apni logote. Bible pra ami khan logote hudi ase. Bible te ami khan logote koi ase aru Isor pra ami khan logote ki lagi ase koi. Bible te ami khan logote koi ase, Isaiah 66 verse 1 te koi ase ami khan logote, sorgo ami laga buhibole laga jaga ase aru prithibi ami laga theng rakhibole laga jaga ase. To tenehole apni kenika jaga te ami ke rakhibo aru kenika laga ghor banabo? Itu hudi ase. Apni logote first question itu ase, apni aru moi milai kena ase. Itu question to apni aru moi milai kena ase. Aji din itu bishi important ase. Prithibi te nana kisim jaga te ghor to bishi banaise, churches to bishi banaise, Isor laga mahan naam ucha kuribole banabo lage, Isor laga naam ucha kuribo nimite nodi la pani ja nisna tai laga ghor bi banai kena manu logote tate pra blessing hobo lage aru biswasi khan ahibo lage. Hoile bi first question to ase, apni itu mon te ghor banaise bana nai? Apni aji ghor to prithibi te bana to itu apni aji banaise kali sabole paribo na nai? Question ase. Kali dina apni suku khula time te itu ghor to sabole paribo na nai? Apni aru moi logote question ase. Apni sabo paribo na nai? Itu question ase de apni khan logote. Kile koile, first to, Isor pra ami khan logote lagi thaka to, apni laga mon te ghor to banabi, kile koile, itu mon to letra kurise koile, khatam kuri dibo koi ase. Apni Bible ase usor te koile, apni sai lobi. First Corinthian te sabi, First Corinthian te sabi 3:16, 17 te, tate koi ase. Bible thakile usor te sabo apni khuli, aru na thakile apni huni blessing lobi koi apni logot janai di ase. To dusra verse tu ase Second Corinthians 3:16, 17 te sabo. To ami khan logote 16 te ki koi ase? Apni khan najane, ami apni khan Isor laga mandir ase aru Isor laga atma apni khan laga bhitor te thaki ase koi ase. Ami khan logote Bible pra koi ase, apni khan najane apni khan Isor laga mandir ase aru Isor laga atma apni khan laga bhitor te thaki ase. Aru 17 te koi ase, itu nimite kunba Isor laga mandir moila kurise koile Isor tai ke khatam kuri dibo. Kile koile Isor laga mandir pavitra ase aru apni khan tai laga mandir ase koi jana ase. Bible pra itu koi ase. To Pita Parmeshwar na kun itu mandir to letra kuribo tai logote khatam kuri dibo koi ase. Itu mon to ase ami khan laga. Itu mon te letra kurise koile proudness aru ami khan laga gusa aru ami khan laga manu ke ghin kura aru manu logote jhagara kura aru manu logote letra kura aru manu ke thokai dia. Itu mon ase, itu mon tu letra kurise koile Parmeshwar koi ase, itu ke khatam kuri dibo. Itu mon te pavitra ase, itu mon ke safa rakhibi, aru itu mon logote, itu mon tu tai pra dia la ase, aru Isor tu itu mon te bohe, aru itu mon tu ami khan hodai din safa rakhibo lage, aru itu mon te Isor nimite ghor banabo lage, aru Bible te ami khan logote koa laga, aru Isor pra ami khan logote laga bachan te ami khan phirabo lage. Itu ase. Ami khan, main, ami khan laga biswasi manu laga aim tu itu ase, aru biswasi khan itu te berabo lage. Main tu ami khan humble thakibo lage. Kun bi hobi, kenika bi hobi kobole nai. Hoile bi ami khan Isor ke biswas ase, aru Isor laga action dikhabo lage. Isor pra morom kura laga, Isor pra blessing kura laga, aru Isor pra hohai kuri kena aha laga. Itu example biswasi bhai, ama, uncle, aunty logot thakibo lage. Itu biswas ketia ahibo? Apni jetia itu mon pra letra ulai kena aru itu mon te Isor laga ghor pavitra banabole paribo. Itu time te Jehovah ahi apni laga mon te hodai din apni rakhise koile Jehovah hodai din apni logot ase. Itu mon te tai nimite ghor banabi koi apni logot janai ase. Aru itu bhai logot bi madad kuribi koi apni khan logot janai di ase. Kile koile itu ekta platform ase. Ghor ghor sob laga jabole napare, possible nai. Hoile bi itu platform ekta ase ki ghor ghor punchibole para la. To apni khan la madad bishi lagi ase. Share kuribi, aru like bi kuribi, subscribe bi kuribi, bell icon press kuribi, new update video nimite apni khan logot request kuri ase. ase. To apni khan morom pra biswasi bhai kokai khan aji pra suru kuri lobo de ami khan milai kena. To yate pra bida loi ase Lord Jisu Krista naam te. Thank you.